Ikamatha vidiyoyi mukhala mutadziwa mbiri komanso chiyambi cha Skeffa Chimoto, dolo amene timakhala tikuvina nyimbo zake ku Malawi. Musiku la lero tikhala tikumva kuti kodi Skeffa Chimoto ndi ndani, amapanga chani, angatani. Dzina langa ndi Sam Mavita, tiyeni tikhalire limodzi. Skeffa Chimoto ndi mwana oyamba m'banja la ana 8 la bambo ndi mayi Chimoto. Iyeyo anabadwira kumuzi kwa Athanga mdera la mfumu Mwansambo mboma la Nkhotakota. Apa panali pa 7 Oktoba mchaka cha 1981. Iyeyo adakulira mboma la Nkhotakota mpaka mu nthawi imene anali ndi zaka zokwana 20. Sukulu yake ya primary adaphunzira pa sukulu imene imatchulidwa kuti Cham'malire Primary, komanso adapita pa Mwansambo. Pamenepa adaphunzira form 1 mpakana form 4, koma mu nthawi imeneyo mayeso a MSCE analephera. Bambo ake a Skeffa ndi aterala, ndipo pa nthawi imene Skeffa Chimoto anali mnyamata, iyeyo limodzi ndi ng'ono wake ankatengana ndi kumakagulisa zovala zimene bambo ake asoka. Nthawi zina ankasinthanisa ndi chimanga. Anayambira kuyimba ku kwaya ya CCAP mu nthawi imeneyi ndikuti ali wang'ono, ndipo iyeyo ankakondedwa kwambiri ndi anthu maka mu nthawi imene ankayimba mu kwaya imeneyi. Pa nthawi imene Skeffa anapita ku sukulu ya sekondale, adakumana ndi azinzake angapo. Mmodzi mwa iwo ndi Lezo Nshanga amene ankakonda kupita ku madansi ku mikumano imeneyi ya woyimba, ndipo akabwera ankawasimbira azinzake monga achina Skeffa momwe kunalili ku madansi, ndipo chidwi chake chinakula kwambiri. Tikutanthauza chidwi cha Skeffa Chimoto, moti nayenso anayamba kuchoka kumudzi kwawo kupita ulendo ndithu wautali ku boma la Nkhotakota kukaonerera oyimba. Izi zinakuza chidwi chake. Skeffa amayankhula kuti kalekale ali wang'ono bambo ake anamugulirapo tepi ya Lucky Dube kuti azimvera. Atalemba mayeso a form 4, bambo ake a Skeffa ananyamuka ndi Skeffa kupita ku Lilongwe. Ichi chinali cholinga chakuti mwana wawo akaphunzire za mayimbidwe komanso aonese luso lake ku dziko. Bwanji tili pa nkhani yokhuza ndi mayendedwe, ndikupasireni uthenga kuchokera kwa amene akutichita sponsor video imeneyi. Video yathu ya lero amene akutichita sponsor ndi Sam Mavita Adventure. Ngati mungafune ulendo wina uliwonse opita ku phiri la Mulanje kukayenderera malo osangalatsa ngati Sapitwa, Thuchira komanso malo ena abwino ngati Kumbiya komanso likhubu la Waterfalls kapena kuti ziwe la Nkhalamba, musavutike kwambiri. Kumanani ndi a Sam Mavita Adventure. Iwowa pa nthawi ina iliyonse imene mukuyenda ku phiri limeneli, malo ena aliwonse amene ali ndi mbiri yodabwisa, amene ali ndi mbiri yabwino, amene ali ndi nkhani yosimbika, amakufotokozerani zimene zinachitika komanso ma details. Mukayenda nawo iwowa sikuti azangokuyendesani mwa chongwa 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 ayi, muzakhala mukudziwa mitengo komanso kuona mbalame zosiyanasiyana ndi kumakuwuzani mayina ake. Umenewo unali uthenga kuchokera ku Sam Mavita Adventure. Tiyeni tipitirire ndi video yathu. Bambo ake a Skeffa atapita ku Lilongwe anapita ku bandi ya Bernard Kilembe imeneyo ankayitchula kuti Patience Band. Iwowo anapempha kuti azimuphunzitsa mwana wawo kuyimba. Pa nthawi imene anagwira maiki ndi kuyamba kumayimba nyimbo za Charles Nsako, malo amene ankapangira training wa kunabwera anthu ambiri kuzaonerera. Band leader anamuyamikira ndipo anazindikira kuti Skeffa ali ndi luso. Iyeyo wayimbapo ngati vocalist komanso ankayimba keyboard. Pa nthawi imene ankagwira ntchito ku Health Education Band, anayandikira studio ya Lovemore Mwanyama, ndipo siku lina ankafuna munthu oyimba keyboard ku studio kumeneko, ndipo anamutenga Skeffa. Pa nthawi imene Skeffa adali kumeneko, pa nthawi imene Skeffa anali kuonesera luso lake loyimba keyboard komanso nkumavokera nyimbo zosiyanasiyana, a Lovemore Mwanyama anamuwuza kuti iweyo uzakhala oyimba otchuka ndipo nyimbo zako uzajambula konkuno. Sikuti awa anangokhala kokha masomphenya ayi, linali vumbuluso lapaderadera. Mu chaka cha 2007, pamene Skeffa Chimoto anatulusa albamu yake imene amati Nabola Moyo, a Lovemore Mwanyama anamuwuza Skeffa kuti akuyenera ayambise bandi yake. Ikamazafika pa 1 January mchaka cha 2008, zizakhale zonse zatheka. Izi zinathekadi. Kuchokera mchaka cha 2008 mpaka na lero, onse amene anayamba nawo bandi imeneyi adakali mu bandi yomweyi. Skeffa Chimoto watulusapo ma albamu angapo. Awa ndi ma albamu monga Wekha, Tisawanyoze, Ndife Amozi, Chikondi komanso Masomphenya. Mukazayang'ana kwambiri makamaka nyimbo yake iyi ya Masomphenya, Skeffa Chimoto ali ndi chipyera pamkono chimene chija chititengera mu nthawi imene anachita ngozi Skeffa pa 27 December mchaka cha 2010. Iyeyo nthawi imeneyi ankachoka ku show ndipo ankapitirira ku show ina, koma adachita ngozi, ndipo pa ngozi pamenepa iyeyo anavulala. Kuchokera mu nthawi imeneyo, Skeffa Chimoto anazipereka kuti every year pa 27 December azichitisa show yaulere ku Area 47, kumeneko ndi kulilongwe. Ngakhale kuti Skeffa Chimoto ndi otchuka, ngakhale kuti Skeffa Chimoto ndi woyimba amene amalemekezedwa ndi anthu ambiri, ngakhale kuti Skeffa Chimoto ndi woyimba wamkulu wa ku Malawi, iyeyo wayimbapo ndi anthu ambiri, ena ndi achinyamata oyimba ngati Lulu Maseoba, komanso anakhalapo munthu yekhayo wa ku Malawi amene anachita feature mu albamu ya Driemo yotchedwa Nzaliwa. Skeffa Chimoto anapanga maphunziro ake ndipo pa 19 November mchaka cha 2023 anachita graduate ndi diploma in ministry and leadership. Skeffa ndi okwatira, ndipo mkazi wake Thandi ndi mmodzi mwa azimayi amene anakwatiwa ndi anthu otchuka amenenso ali oziwika bwino kwambiri. Not like kuti ndi munthu mmodzi amene amafuna attention pa social media. Banja lawo ndi limodzi mwa mabanja azisanzo za ma celebrity, chifukwa each and every time amakhala Skeffa Chimoto akulalikira zachikondi, ndipo chisanzo chake amakhala akutchula za Thandi. Iwowa ali ndi ana awiri, Mwayi komanso Chikondi. Skeffa ndi mmodzi mwa Amalawi amene adapanga mbiri kuchokera ku fumbi, kubadwira ku banja losauka limene makolo ake anali atelala, kuchokera mu nthawi imene ankadikira kuti bambo ake asoke, atenge zovalazo akasinthanise ndi chakudya, kufikira mu nthawi imene Skeffa Chimoto alili lero, ndi umboni waukulu wakuti ngati makolo mwaona mwana wanu ali ndi luso lina lake, mulimbikiseni, ndipo inuyo mulolere kugwa m'mavuto, kaya kugwa mu nkhonkhole, koma muonesese kuti sogolo la mwanayo mwalipusha. Koma guys, si mwana wanu yekha, ngakhale nzanu, ngakhale m'bale wanu. Ndikukhulupirira kuti ngakhale Sam Mavita amene akuyankhula mu nthawi ino, mutafuna kumupusha ndi zosavuta. Tangochitani like video iyi, muchite subscribe. Uthenga wina uliwonse amene mukufuna mutagawana nafe mu ma comment section ndiyo segula.